Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu rabi'atu wal isrun. Tai makalah kang kaping 24 ya. Iku an Muhammad bin Ahmad saking Muhammad bin Ahmad rahimahullahu taala fi qaulillahi taala wa sayyidu wa hasura wa nabiyyan minas sholihin. Sifatnya Nabi Yahya niku wa sayyidan dan Khalid dadi sayyid. Sayyid iku tuan niku sing ngalahno sing ora duduk. Sifatnya Nabi Yahya niku wa sayyidan lan dadi sayyid. Sayyid itu maknanya tuan itu maknanya itu atasan maknanya boten apa? Tunduk. Eling-eling wa sayyidan maknanya tuan boten tunduk. Wa hasuran lan hasur itu ora dhewe grenjet ambek wong wedok. Layar gobu tegese ora seneng sapa Nabi Yahya bin Nisa ing dalem wong wedok. Lali adzin ora krana apes, ora krana impoten, ora krana apes ben limban isyahati balik krana ngalang-alangi syahwate. Beliau bisa mengekang syahwatnya faktor Khalid Boko. Wa nabiyan lan Nabi Yahya yo dadi nabi minas sholihin saking kategori wong sing saleh-saleh. Qala dawuh sapa Syekh Muhammad bin Ahmad. Niki latihan ngalim tafsir sangka lafaz mufradat, terus ada beberapa ahli tafsir saking ulama riyin niku nafsiri Quran lewat napa mufradat napa mufradat itu kalimat per kalimat, jadi boten ngenteni per susunan kata tapi per napa kata. Dawe saya Muhammad bin Ahmad dakaro nyebut sapa Allah taala nyebut Sayyidana Yahya ing sayyid kita, tuan kita, supane Yahya disebut sayyidan ing kata sayyid atau berstatus sayyid. Padahal bahwa Khalil Yahya iku abduhu hakikate muk kawulane Allah. Kok iso Allah sing pangeran kok nyebut Yahya napa sayyid, padahal hakikate Yahya namung abduhu kawulane. Lha niku mergo ngeten. Li annahu krana sak temene Nabi Yahya iku kana iku menang ana sapa Yahya ghaliban iku menang. Cara iki kuno maknane mungal, maknane menang ala arbaati asya'i ngatasé papat pira-pira perkara. Siji alal hawa, menang ala hawa nafsu. Nah, kowe kan gak tuan ning hawa nafsu tapi buruwe hawa nafsu. Nanti go BPKB ngalor ngidul iku mergo diburuhno napa? Hawa nafsu. Nanti amen delok WA terus ya diburuhno hawa nafsu. Jero berita artis yang kok digogeng niku berarti kowe iku uripmu diburuhno apa? Jadi kowe gak sayyid blas no. Jadi darani sayyid itu tuan itu enggak terkalah kan. Jadi hawa nafsu kalah, setan kalah, lesanem kalah, sifat apa saja yang buruk kalah. Itu berarti kowe jadi tuan di diri kamu sendiri. Lalu Nabi nanti dawuh, ya Rasulullah, ketika Nabi kan dawuh tidak ada seseorang kecuali dikalahkan atau digoda oleh setan. Wala anta ya Rasulullah juga engkau tidak selamat dari setan. Jawab Nabi lucu. Ya aku jadi digoda setan tapi tak lono. Jadi wis Islam ning arepku. Jadi wis Islam wis nyerah napa? Nyerah. Lan setane kula bareng ngukuru, setane lemu yakin bagus. Dituruti terus dadi napa? Lemu. Nak lemu tambah kuat, tambah kalah. Iki jeneng kabduh tapi terusno dhewe. Alal hawa. Jadi sing darani sayyid, lah ya niki kula crita nyerane, jenengan kudu syukur ngaji kula kudu syukur. Jadi di antara teori tafsir itu maknani mufradat, napa maknani mufradat itu kata per kata. Jadi wong Allah iku pangeran, kok darani Yahya niku sayyid. Padahal sayyid maknane atasan. Terus ngatasi sapa? Wong gak mungkin ngatasi pangeran. Jadi Allah nyebut Yahya sayyid mergo ngatasi hawa nafsu, iso ngatasi selerane setan, nafsune setan. Ya, kue ra ngarah dipanggil Allah sayyid. Kue paling panggilannya ya abdad dirham. Wa ya abdal mar'ah, oh. Lalu Nabi nanti duka teng sahabat Ta'isa abdud dinar wa Ta'isa abdud dirham. Celaka banget wong kok kawulane pemane kawulane nglamun tambah elek meneh. Wong kawulane dhuwit sing riyel wae elek meneh kawulane khayal tambah napa? Elek. Ora wong sugih masjid, muga aku sing sugih gerong tak sedekoi. Muga aku sing presiden Indonesia tuntas apa? Iku malah kawulane khayal apa?
Ora ana donya problem entek iku sombong. Donya digawe liya biwakum ayukum ahsanu. Wong tau ditugoni Nabi Muhammad ape-ape wong donya di masalah, cuma tau tugoni wong-wong iku ya tetep ana masalah aneh-aneh wae. Pemene penggemar kalau presiden pilihan saya pasti di Indonesia gak masalah, ora tau ngaji yakin ora tau ngaji. Lalu tau ditugoni kekasih pangeran wae akeh. Masalah mau ditugoni balamu iku. Masalah iku pakete wae. Dunia, wes akhirnya sampai saya Indonesia, sampai Mustafa tuh, jajal. Oh sumpah. Misalnya jaluk swarga yang lama, jaluk yang paling pura-pura Kanjeng Nabi. Mana mungkin pangeran ikhlas? Nabi ini disaingi Mustafa. Pura ikhlas, apa? Pura ikhlas. Jaluk swarga ndek ra gelem. Imam Musola jaluk swarga ndek. Angel, apa? Nyimpen uang itu. Kok neraka ora gelem padahal pantes. Yo. Padahal pantes. Tapi yo tetep. Lane ngaji ge wong ben. Kulo nu termasuk kagum deh kitab. Saya bisa alim tafsir seperti ini gitu baru kayak kitab yang di luar tafsir juga. Saya ulang lagi baru hanya kitab yang di luar tafsir juga. Tafsir itu kalau ngarang tafsir itu terlalu profesional sehingga kadang lupa hal-hal yang mestinya terkait lafaz. Itu nak sampai ngaji kados kitab ngeten iki. Jadi memang ya manusia itu tidak ada yang sempurna. Saya sering tahu makna tafsir justru dari kitab tasawuf, dari kitab lughat. Karena tadi, kayak ini kan enggak kitab tafsir apa? Enggak kitab apa? Tafsir, tapi beliau tahu kenapa Yahya dikatakan Sayyid. Ini kan paradok karena yang mengatakan Allah, sementara Allah hakikatnya adalah Sayyidu Yahya. Yahya hanya abdu. Oh, dikatakan Sayyid itu tuan. Tuan maknanya mengelola hawa nafsu, menaklukkan hawa nafsu. Kalau kamu kan dikelola nafsu. Berarti kayak itu tuan tak budak. Budak setan, budak nafsu, budak khayal. Wong turu mek ngaji menang turu, ya budak turu. Anake ceblok iki WA, nang iki budake WA. Terus saya wae kada terus. Wes antum sayyidun utawa iku antum apa? Sadat apa budak? Budak ya enggak apa-apa. Tapi budaya apa budaya apa? Nafsu. Jadi li'annahu Nabi Yahya kok darani sayyid mergo kana ghaliban ala arbati asya. Dia bisa mengalahkan 4 hal. Alal hawa ngalano hawa nafsu wa ala iblis iso ngalahno apa? Iblis. Wa ala lisan iso ngalahno lisan. Lisan iku kalahno Kang. Dadi ora oleh ngekeki harapan lebih di presiden iki ora oleh Kang. Wis tetep lumayan nek presiden wong apik lumayan ngono. Nah, tuntas masalah ya akhirat iku. Dunya ya ora iso selesai. Mau dipimpin nabi ana munafik ana wong kafir. Ya mergo dunya iku sigone napa? Gone napa? Masalah. Biasa wae ana masalah diselesaikno nek iso nek ora wis ben. Kok repot apa? Kok repot. Barno ora urusan. Alal hawayus dipimpin dengan pantas-pantasnya. Pulau ini pantas-pantasnya mulang. Terus dadi oke pinter ya angen. Biasa wae. Lumayan sangko ora roh dadi roh. Sangko rondo tapi ora usah ambisi teman-teman. Mari kecewa mari lho. Alal hawa ing atase ngalahno hawa nafsu ala iblis lan ngalahno iblis wa ala lisani lan ngalahno lisan wa ala ghadabi lan ngalahno ing atase sifat ghadabi. Ya jadi mulane Nabi nate dawuh ta isa abdud dirham ta isa abdud dinar. Jadi pernah Nabi ngandani seorang sahabat yang sering perjuangannya itu uang di sana ini Nabi tak isa abdud dirham, tak isa abdud dinar. Malah nak kitab-kitab Imam Ghazali luwih parah meneh. Dan saya percaya riwayat itu. Nabi nanti ngendikan abghadu ilahin ubida fil ardi niku hawan nafsi. Ini dewe pangeran, dewe kanjeng Nabi abghadu ilahin apa? Abghadu ilahin sing ubida fil ardi niku hawan nafsi. Elek-eleke pangeran sing disembah manusa ning donya napa? Hawa nafsi. Kok ndak gimana juga? Kita nak nuruti hawa nafsu kebaikan rival kita sampai ndak tahu. Kebaikan rival kita itu sampai kita ndak tahu. Ketika Allah yang pangeran saja fama ya'mal mithqala dzarratin khairan yara. Tapi kita baru kompetisi pilpres, pileg saja kebaikan lawan sudah ndak tahu, itu mesti nafsu. Tak jamin itu nafsu. Orang kok mungkin harus tak jamin 100% itu. Wong aku ora apik Mustafa. Ora gampang lho jigoten ngaji kok ngarep ngrungokno mesti ambisine ya mulang. Tapi dia ini so ngalahno nafsune ambisi terus gelem diulang, paham ya? Kula kadang ngerasa takabur wong kok mulang Mustafa. Jangan-jangan saya suul adab.
Lho kula siap dijajal dekne mulang aku ya siap. Tapi sing ra ikhlas kan luwih akeh. Oh, ana demo nasional yakin. Jadi enggak gampang. Makanya zaman Nabi Sugeng itu kalau didik sahabat itu sampai nyuwun sewu pernah ada satu dialek sahabat yang nyuwun sewu orang rendahan, cara zahir orang rendahan digojlok mbek sahabat sing papan atas. Ketika digojlok terus Nabi duka sampai ngendikan innaka umruun fika jahiliyatun. Kamu kalau masih sering menyepelekan sahabat ini karena miskin, kamu itu ada jahiliyah. Itu sahabat yang tadi menyepelekan itu saya fawawah la arfa'an narokobati hatta tato'ahat. Demi Tuhan saya tidak akan mengangkat kepala saya sehingga kamu menginjaknya. Itu di depan Nabi. Dan dia terlentang terus sampai orang yang dihina itu mau menginjak. Saking hadman pada hawa nafsu. Jadi keangkuhannya untuk dihilangkan sampai dia siap diinjak kepalanya. Dan sumpah fawawah la arfa'an narokobati hatta tato'ahat. Saya ada akan mengangkat rokobah itu ya, wilayah seputar kepala sampai engkau yang menginjak. Akhirnya diinjak sama sahabat yang dihina tadi baru dia. Jadi dulu orang hadmun nafsi itu sampai seperti itu. Dan itu disebut Tuhan. Karena hakikatnya sama, kita tunduk sama Allah kan karena kita nurut. Nurut itu karena kalah. Saya ulang lagi ya, kita tunduk sama Allah nurut. Nurut itu karena kalah. Sekarang gue tunduk bena nafsu berarti karena kalah. Berarti gue yang menuhankan hawa nafsu. Makanya bisa saja orang-orang seperti ini nyuwun sewu digiring ning pangeran itu dalam keadaan syirik. Padahal nak wis syirik itu dosa sing enggak bisa dimaafkan. Itu cara ilmu tasawuf. Dan ini sah secara ilmu. Mergo ayat ara'aita manit takhudha ilahahu hawa. Apakah Muhammad kamu bisa berpendapat ngadepi wong sing ndadekno hawa nafsune sebagai pangerane? Wis ra iso. Kanjeng Nabi sing kekasih pangeran ora iso mimpin wong sing ndadekno hawa nafsu sebagai pangeran. Muangel. Kakean argumentasi. Ya coba guru-guru sing top saiki nginstrukseni alumni kon milih pilpres ora kangenan. Mergo wah Pak Guru terlalu lugu, ora roh infone. Wong wis do keminter kabeh. Itu paling bahaya dalam ilmu tasawuf. Sampai ona dan itu sah. Ara'aita manittakhila ilahahu hawa. Apakah kamu Muhammad kowe ngadepi ara'aita itu bahasa Jawa piye carane ngadepi wong sing ndadekno hawa nafsune sebagai pangerane. Ittakhadha ilahahu hawa. Artinya gini loh, selama ini kan kita gampang nuduh orang lain syirik. Ya oke lah kalau syirik resmi ya tentu yang mengatakan Tuhan itu tiga, nyembah waktu, itu syirik resmi. Ada KTP-nya, ada sertifikatnya, itu syirik-syirik yang resmi ya. Tapi syirik tidak resmi sebetulnya sering kita lakukan ya tadi. Ngaji begolek duit, abadi. Wah itu makanya syirik seperti ini jenis syirik khafi, syirik yang banget apa? Sama. Tapi sebetulnya manusia itu yang ngerti nak rasa amar tapi yang lotok. Lho kula nganti sakniki sering njuk sepura bojo kula bukan karena saya inon tuh, karena tadi justru ketika saya menang harus ada hadmun nafsi, nafsu kita harus kita kalahkan. Meskipun istri saya juga sering minta maaf saya karena tadi ini bukan urusan sok bijak tuh. Kula biasa njuk sepura anak kula Hasan gitu biasa. Bapak maafin ya tadi janji ndak itu. Karena apa? Ini hadmun nafsi ya, Pak. Hadmun nafsi mengalahkan apa? Hawa nafsu. Kanjeng Nabi dia biasa. Kanjeng Nabi bahkan kalau nyuwun sewu keterucut gojlok sahabat, kemudian sahabat itu gelo, wong sahabat itu akeh. Itu Nabi sampai ndonga nangis, ya Allah, kalau saya gelakno dekne, semoga itu menjadikan kafarah dia. Semoga itu menjadi apa? Ya masyhur itu kan ditarik-tarik itu. Nabi itu pertama datang ke Madinah, setiap orang itu punya nama dua. Misalnya Kak Mustafa, nih orang itu Mustafa, nudang jenggot, ada sing ngandang tahu jeneng dhisik Budiono to. Sugianto sapa. Dia jenenge artis dhisik gaul. Nama dulu milenial terus baptis ya. Nah, ternyata panggilan lakopnya itu sahabat tadi benci. Tapi itu sudah jadi tren di Madinah, setiap orang punya dua nama. Lah Nabi karena nyun sewu ngikuti tren, adalah secara Jawa ikut-ikutan karena Nabi pertama kali rawuh teng Madinah. Ada sahabat yang mengingatkan innahu yakrahu ismahu. Kalau dipanggil itu orangnya tidak senang ya Rasulullah. Nabi langsung minta maaf dan melafazkan satu doa yang saya hafal sampai sekarang.
Allahumma fa'il muslimina adaituhu aw sababtuhu aw syatamtuhu fas'al dzalika kafarata wa zakata wa tuhur. Ya Allah, setiap orang muslim siapa saja yang pernah saya sakiti, yang pernah saya lukai, maka itu jadikan kafar. Kita enggak melukai orang itu bangga. Karena kita kayak punya otoritas kayak Tuhan, orang lain salah kita pasti. Jadi itu jenis abdul nafsi. Di sini disebut abdul ghadab apa? Abdul. Nah sebetulnya kalau pilpres ini orang kayak saya semua itu kan normal. Jadi ya sudah. Ngakui kebaikan lawan, saling puji enggak apa. Jika pilpres ini enggak seru. Baru cukup di presiden nanya, wah itu baldatun thayyibatun wa rabbul. Ora wis hok fitnah gak jelas. Saiki ini melok. Parah. Lho kula mbek jenengan takoni apik sampean sampai kula sowan teng mriki lho sampean. Sampean arep percaya takoki pangeran. Kenapa saya ngaji seneng yang satu derajat ini? Sebenarnya saya bisa aja minta kursi lugu ning dhuwur sing sirahe Mustafa pas sak sikilku iso. Tapi kalau paling gak diiling-ilingan mbek pangeran Gusti, saya ini sopan sama yang belajar. Bukti apa? Saya yang sowan ke Jogja, bukan mereka yang sowan ke saya. Iling-ilingan aku cek sopan. Lugu ge sederajat. Terus soal takdir aku sing mulang itu takdir. Saja nih soalnya dijajal aku sing ngaji gak apa. Nak ke wani. Nara wani tak somasi. Iblis mulang iki. Lah keliru kabeh pasane. Jadi Nabi itu sampai seperti itu. Bahkan Nabi itu sering dahar itu ning lawang ning jaga omah. Saking kepinginnya tawaf. Dan Nabi gak pernah dahar yang misalnya di kursi apa. Sampai dinyak mbek sahabat sing ya orang yang biasa mulia. Jarine Nabi kemangan koyo budak. Bukankah saya budak terbaik? Malah Nabi bangga, diarani budak itu bangga. Bukankah saya ini budak terbaik? Dan Nabi kalau mangan itu rapati priayi. Kayak khas wong awam. Jadi berdahar itu dijine dikelemuti, terus tisune yo nganggo napa? Dengkule napa nganggo napa? Sak-sak ngono. Isore dengkul bahasa Arabe sak. Apa? Kentol ya. Kowe iku cara kowe kiai sen to ora? Ayo coba. Sini kena saya juban-juban ayo coba. Kowe juban diundang bupati terus mangan kok klamuti drijimu. Isen enggak? Ayo coba. Oh, isen enggak? Ning riwayat-riwayat hadis Nabi kalau dahar seperti apa? Oh, isen enggak sak Mustafa isen GRT padahal. Darani kedung sangan kok ora tau. Itu pakaian perhitungan. Malah bawa warak barang nak diundang bupati mangan swidi. Oh, bahaya deh. Tapi bariku juga berkat doa. Jadi Nabi itu saking inginnya melatih tawadhu itu dalam banyak hal kayak orang awam. Belanja sendiri di pasar, ketika istrinya bawa ya enggak boleh, sahabat memaksa bawa ya enggak boleh. Nabi masyhur ngendikan sahibul haqqi ahaqqu ayyahmilahu. Sebagai riwayat sahibul mata ahaqqu ayyahmilahu. Sing di barang pantes sing gowo. Belanja sendiri Nabi di pasar. Kiai saiki coba nih isin belanja ning pasar. Kadang belanja orang-orang juga gratisan. Itu suka akhlaknya Nabi. Akhlaknya rojo. Makanya saya sampai sekarang tiap 2 minggu mesti saya ke pasar. Ada anak-anak terus. Selain niat hiburan, jadi orang awam itu enak. Kalau kecelok ketop biasa tempat. Biasa bisu-bisuan konco-konco biasa santai. Giling-gilingan nak kita awam. Wah, saya ke Joni aku takut kalau bawa minum takut area. Dan itu unik. Uniknya tadi, Nabi itu kan orang hebat. Mestinya orang hebat itu kan disifati Allah dengan sifat-sifat yang super hebat. Tapi kadang enggak juga. Kadang. Tentu Nabi hebat itu karuan. Tapi kadang awal nyifati Nabi ini, wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Muhammad aku ngutus kabeh nabi ku ya mangan ya mlaku-mlaku ning pasar piye saja. Kiai sekarang mana siap baca ayat itu? Kamu ora di santri tapi blonjo dhewe. Allah itu pernah nyifati nabinya dengan sifat yang sangat-sangat sederhana. Saya tidak mengutus seorang rasul kecuali mangan ya kaya umume wong wa yamshuna fil aswaq dan jalan-jalan di pasar. Begitu Nabi itu kayak orang awam dalam perilaku, dalam hal. Aku nak sholat luar biasa, mulang luar biasa, tapi nak duniawi biasa gak orang awam. Mulai bojo ngamuk ya biasa, kepengen sarapan jebule rung disediakno ya biasa. Dan Nabi ngeresponnya ya, apa Aisyah enggak ada yang saya pakai mangan sarapan. Buatan enten ya Rasul, idzan asumi tak poso.
Ya santai aja rileks. Kowe ta nyanyi. Gak regani wong lanang. Lah kok dirego. Ora ono nabi kelakuan kowe niku. Mulane kira dadi nabi. Dadi kiai ora. Dadi nabi itu luar biasa. Terus nabi ku ya rileks. Misale wis niat poso sunat ya syaratnya poso sunat. Wis niat poso jebule jam 8 Aisyah masak enak utawa garwane sapa. Ya Rasulullah, saya punya masakan kesukaan Anda. So, idan uftir, ya sudah aku rasi do poso. Ya rilek orang kosok, orang religius, istiqomah dalil. Ini orang nabi. Wae muka ya muka santai wae. Tapi aku ora ngajari ke muka. Oh, untuk kriminal ini. Diajari milih sing untungno. Aku wis ora kelakuan Abdul Nafsi wa Abdul Hawa kan kabeh iki. Iki sing Abdul tenan piro? Piro sing Abdul tenan. Piro? Ono ngaco. Tak mlebu swarga. Nah, dengan tahu seperti ini justru hebat ketika Allah nyifati kekasih subhanalladzi asra bi abdi. Kowe ra iso muni ngene. Lah aku ora abdu wa, kabeh wong ora abdu wa. Dari sapa kowe? Abdu tenan ya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowe ya Abdul Hawa, Abdul Nafsi, Abdul Khayal, Abdul Pilpres, Abdul Pilek, Abdul apa meneh? Abdul WA, Abdul. Wes saiki ngene, kena pas main WA gue eling salat apa pas salat eling WA. Saya iki ngono jawabane. Ayo jawab. Ayo jawab sitok. Kayak misalnya ATM ketelen mesin, pas salat eling ATM apa pas ketelen mergo demi salat. Jadi pas nglebono ATM ono Allahu Akbar langsung melayu. Apa pas Allahu Akbar eling? Jawab aja, Bang. Ya saking takwa pangeran nglebono ATM wis mlebu, ya urung mbok nekno pine Allahu Akbar langsung gredeg nangis melayu ning masjid. Lali nak ATM wis mlebu. Ana sing tau ngono, ayo tak jam di warga iki. Apa? Apa wis ana adzan, antrimu nomor 3 wis ngerti komat tetep antri. Jawab aja. Tetep antri itu berarti Abdul ATM tak Abdul kok. Ayo coba. Sing jenggoten ayo khusuk lah ayo. Nek sing ra khusuk karo anu sing kowe. Apa kowe misalnya ATM mbok lebokno sono adzan tetep mbok terusno apa melayu. Zaman sahabat orang ana udah. Zaman sahabat itu sampai transaksi wa darul faida nujali sholati yaumil jum'ati fasau ila dzikri wa darul fa. Darul fa maknanya tinggalkan transaksi. ATM termasuk transaksi enggak? Tapi saya juga enggak ngajarkan ATM mbok tinggal. Itu satu-satunya asetem ora ngajar ngono. Tapi kan iso di-cancel tak jane paham ya? Rata-rata mbok cancel, mbok tokno, mbok terus kira-kira. Kabeh sak sing ngaji aku ngono kabeh kelakuane. Oh, tak ulang pirang tahun panjang. Gak ada perkembangan. Ya tetap jupuk, piye-piye kok tadiul mal wae. Tapi aja terusno. Ben wiling-wilingan orang lakoni araita manittakhudha ilaha. Lane Nabi nate dawuh abghadu ilahin ubida fil ardi iku hawan nafsi. Elek-eleke pangeran. Ya tadi logikanya tadi diarani pangeran mergo top itu kita tundui. Tentu pangeran Allah itu hakikat. Saya ulang lagi, tentu pangeran Allah itu hakikat. Tapi kita tuhankan itu kan subjektivitas kita. Saya ulang lagi, Allah pangeran itu hakikat. Hakikat objektif. Allah pangeran itu hakikat objektif. Tapi perilaku kita menghadapi Allah itu kan subjektif kita. Subjektif kita adalah kalau Allah yang paling top, ya kita tunduk sama Allah, mengabaikan yang lain. Ternyata enggak. Allah manggil sholat, kita demi ATM, demi duniawi, kita ngalahkan Allah, memenangkan uang. Nah seperti ini tuh kamu menuhankan Allah, menuhankan ATM. Nah, makanya disebut abghadu ilahin. Kamu menuhankan gitu. Orang kok terus kayak protes, ya ora mungkin gue sak goblok-goblok ke wong mengerakno duit ATM. Kita ngaji ra khatam ini. Saya ulang lagi ya, logika menuhankan kan beda dengan Tuhan. Kalau Tuhan tentu Allah ya, kita sepakat. Dan itu absolut. Tapi menuhankan itu subjektivitas kita. Paham ya? Saat Anda mengalahkan Allah demi hal duniawi, berarti kamu menuhankan dunia. Lah kelakuanan cek ngono to.
Lho kula niku bolak-balik lho ngeneng bojo nganti 2 dina 3 dina. Tapi anggere piyambake mun salat utawi terus Quran nangis tenan. Ya Allah, masa saya ngeneng orang sing sujud ning jenengan. Cek sombong iki. Saya dengan Hasan tuh anak saya. Kadang kula gelo mbok perkara, kadang yo pengen ngeneng bareng karo sujud. Gusti cek angku kula wong kok ngeneng wong sujud. Kula sajane bolak-balik pengen ngeneng sampean. Tapi nek eling sama amal grep udah sujud. Wong kok ngeneng wong sujud. Mbok sujude piye yo ora roh tapi wong luar biasa wong sujud itu. Pangeran sing pangeran wae ngelem wong sujud, taro rukaan sujud. Wong pangeran ngapresiasi wong sujud. Ora ana ning Quran ngapresiasi wong sing aktif ning pemilu ora ana. Pokoke melok gak golput ngene cukup ora usah aktif-aktif banget. Kalau dene ki dilurani lha opo komunikasi nang mbek jurkam-jurkam. Iki milih presiden sapa mbok cocoki kowe wanita tanggung jawab ngarepe pengoran yo wis titik. Bayangane tanggung jawab ning ngarepe pangeran sebenarnya takok pangeran. Lima ada tahtaru hada, walam tahtar hada. Terus dia jawab begini. Di anahu kada bahmu pangeran akan aku bodoni. Sekali-kali bilang pangeran tuh. Senangannya kok anut berita nih, anut pangeran, hukumnya pangeran. Abel ini malah. Jadi ini harus kita latih. Sehingga saya berkali-kali matur nuwun ke ulama-ulama. Kowe nek alim tafsir tenan, kowe aja mung sinau tafsir, sinau liyane. Kadang di luar kitab tafsir ada mutiara tafsir gak kata ini. Kenapa Yahya yang Abdullah dikatakan oleh Allah Sayyid? Kan gak masuk akal, no? Karena Sayyid maknanya tuan tuh gak terkalahkan. Karena Yahya tidak terkalahkan oleh hawa nafsu. Nah kalau orang terkalahkan dengan hawa nafsu berarti namanya tidak tuan tapi budak. Jadi kayak kudune pemeran Susana ning film Budak Setan. Nyatane ku yo kalah mbek napa? Setan. Kulo sering ndelok film Budak Setan. Kowe wiling-wilingan, nah kelakuane kowe cara ketok yo ngene iku. Sofyan As-Sauri dadi wali ruang samu terus sering wiridan mboten biasa dene. Sofyan As-Sauri senengane ngaji kados kula, senengane ngaji. Dene dadi wali ku gara-gara nak zuhur kan misalnya jam 12. Dene setengah 12 tentang kono. Misalnya asar jam 3 ya dene jam 3 kurang 5 menit seneng kono. Dia 40 tahun belum pernah datang ke masjid sebelum adzan, pasti sebelum adzan. Ditakoi. Ya dene yang mepet ae pas ngono dene wong alim. Wong alim wis khasis ngono kula ora kuat wiridan suwi-suwi wis mesti aja. Ditakoi, kenapa Anda begitu? Aku iku isin mbek pangeran. La aku nukal abdis koyo budak sing elek. Marane ngenteni diceluk. Lho kira nemen elek, kuwi budak sing buyute elek. Misalnya aku dadi candaleme Mbah Mun, terus ngerti nak jam 8 misalnya Yayu yo gekno kopi misalnya. Terus Rono tetep ae ngenteni diceluk, ha gekno kopi lagi. Nah ora ya ora. Iku celek ta capek. Gak jawab kan? Celek. Wes ngerti nak yang ngono pangeran manggil hayya ala sholat, tetep ae ngenteni diceluk. Lah ya jare suara sore itu aku iku mau dadi budak saya. Moro wae kok ngenteni diceluk. Ora budak sing apik setempe ngono, paham. Lha iku iso dadi wali. Kira tau kok mikir ngono. Mergo ora wali. Dadi wong ora wali kok dalah ora mikir ngono. Esok ya mulai yo, wani. Tapi tak jamin tetap rawali, mergo gak inisiatif dhewe. Mau iso tiru-tiru apa? Iku cara wali kopi paste, iku ora abot dadi wali ya. Wali kawin. Kan kebaikannya itu udah dengan idenya apa? Udah dari idenya sendiri. Lalu lumayan lah, mantas sababi komen bawa minum. Senare iso wali sing mbok koyo mati gaya-gayanan lah, lumayan. Jadi Sufyan As-Sauri itu memahami perintah Allah sampai gitu. Makanya tidak ada orang salim Sufyan As-Sauri. Sampai semua ulama sepakat punya madzhab itu ada 5. Menambahkan Sufyan As-Sauri masyhur itu di kitab-kitab. Cuma karena dia tidak punya murid-murid yang membukukan madzhabnya sehingga mendaris apa hilang. Tapi populer dia nggak bisa tertutupi oleh Imam Syafi'i, Imam Malik. Sama ngaji Ihya, ngaji kitab apa saja sering ada kata sekolah Sufyan apa? As-Sauri. Dia juga gurunya Imam Syafi'i, gurunya Imam Malik. Dengan Imam Malik aja senior Sufyan Sauri. Masyhur Imam Syafi'i sampai salim itu ya termasuk barokahnya ngaji Sufyan Sauri. Tapi dia kebetulan nasibnya kurang baik. Kayak aku lah di murid kue itu murid guru apa? Muridnya itu gak dokumentasi apa? Nah gue dokumentasi kan mergo ngerekam yakin lalinan terus ngerekam apa? Jadi dokumen namun ya aku mergo yakin lalinan. Karena di sini orang murid gue salim, jadi ngerekam itu dianggota duit apa?
Imam Syafi'i kan di murid papat. Kowe udah di Imam Syafi'i nang karo Syafi'i. Ya jenenge Muzani, sing kau jadel entek itu kau Muzani Robi, nggih, terus Muzani Robi Buaiti. Terus wonten murid sing zaman riyen Ahmad bin Hanbal, tapi ini boten terhitung. Karena akhirnya Ahmad bin Hanbal itu mustaqil punya mazhab apa? Disebut mazhab apa? Hambali. Itu kalau Imam Syafi'i ngaji itu ditulis sama Imam Muzani, Imam Buaiti, Imam Robi. Sehingga kalau ulama setelah itu mengutip mazhab Syafi'i itu redaksinya qala fil Buaiti. Buaiti itu nama orang. Tapi kalau mengutip mazhab Syafi'i itu qala fil Buaiti karena Imam Syafi'i ngendikan yang mendokumen Buaiti. Sehingga disebut qala fil Buaiti. Dan Imam Syafi'i nak ngendikan itu ya aneh. Wong alim ya ana aneh. Jadi kadang sesuatu yang serius itu ngendikan itu la ba'sa bihi. La arabi baksa, mbah aku raro. Ya ora apa-apa. Muridnya itu debat, maksudnya ora apa-apa itu piye? Cara kowe nak ngomong kan gak debat, kan gak paham, dadi ra debat. Dadi ra paham ya barokah mari ora debat. Jadi misalnya Mas Syafi'i ditakoki. Jadi kayak misalnya dadi Imam Muzani tak takoki. Imam Syafi'i ngendikan ngene, ini kisah nyata. Sing darani najis kuwi. Misalnya taek kan najis ya, uyah najis. Kemudian misalnya ono apem tak jajan kena uyah, itu najis berapa? Mutan najis, itu yakin. Nah itu definisi apa hukumnya pangeran? Nah itu terus muridnya itu bingung, apa sih muni definisi bang? Kita murid, buatan hukumnya pangeran. Ternyata Imam Syafi'i bener, orang bener gue itu sing hukumnya pangeran, kurang definisi, pangeran bukan definisi no. Tapi antara orang alim dengan sandi seperti itu paham. Nah, aku kan gak paham. Mereka orang alim. Jadi orang alim itu rai saudara para paham ya. Maksudnya ngeten, rungokno, awas. Engko bar iki insyaallah lumayan. Ya rungokno ya, Mas. Misalnya kowe duwe kertas, kena uyah Mustafa, Mas Mustafa khusuk lah, najis gak? Najis. Atau mutanajis. Mutanajis artinya iso disujeni. Sepakat ya? Iku hukum definisi fikih apa hukumnya pangeran? Definisi fikih berarti kira rapati wali. Cara Imam Syafi'i gak cung, iku hukumnya pangeran. Ya muridnya semua definisi, tapi kan itu bisa digeneralisasikan, bisa dimasifkan. Angger barang suci kena najis jenenge mutanajis. Mestinya itu kan jadi kaidah. Jadi apa? Imam Syafi'i gak jelas. Ora ngono, cung kowe ora tau mikir, ora ngono. Berarti kowe yo najis. Kaget murid. Kok saged? Manusia kok Mustafa ini, kau apa aja? Mani kan? Mani itu lewati dalan uyah to. Ayo coba. Lewat. Berarti mani itu najis tak suci. Ya terus mulai. Lah nak pancen definisi itu masif, mani yo najis. Barang mutan najis ra iso to mau mae campur. Berarti Mustafa itu kombinasi mani dan baul. Uyah. Oh, nah, padahal mani hukumnya suci. Oh, nak ngono suci ben najis hukumnya pangeran. Cuma ono definisi umum angger kena najis so melok najis. Kecuali sing cara pangeran gak najis. Contohnya kaya mani, kaya ndok pitik. Misale Pak Hudi ono ndok pitik dicekel. Wajib ijek gak nape salat, ya ora wajib ijek. Padahal jelas mesti ndok pitik keluar kok dubur. Berarti ngliwati dalane telek. Kowe ora tau ngaji fikih kok. Dadi kula niku iso ngaji ngenten iki barokah sinau fikih. Kula niku sinau fikih mulai kitab. Nganti sakniki kula jek mulang salam taufik. Kula khatam takrib wis lali jumlah. Jadi kula jek mulang salam taufik. Rencana kula pasanan kula mau maca sulam sapina. Pokoke kula ngaji fikih terus nganti. Mergo bahaya kan nek sarana ngaji fikih bahaya. Kemudian pengajian kok tambah bahaya mau wong teko pengajian swarga. Delok wajah kiai. Wah, ya misalnya wajah kiai ora suci, ora halal, ora haram. Sampai piye? Sembrono. Lalu itu tetap ora halal apa? Lah saiki berarti najis sampai suci hukumnya pangeran apa ono definisine? Hukumnya pangeran. Terus kowe apa ngasalno piye dari Imam Syafi'i? Muridnya yo barang sing bali lho, jan murid dhisik wis do ngalim Imam Syafi'i misalnya ilmune 9, muridnya ilmune 7.
Ora kaya kowe aku ni ora dhisik ku mau kacek sithik ngono ae. Mulane kadang-kadang gurune mati terus muridnya memproklamirkan diri di madzhab dhewe mergo kacek sak jengkal, napa? Lah sampean kan gak iso ngadeg ge madzhab dhewe. Gus Bak dhisik maca jalan, Gus Bak kapundhut tak maca tafsir Bedawi. Jajal lae nak wani. Narang ben guyu tikus. Terus kowe ngorek tafsir apa? Bedawi. Wah, marem ya jane. Nak wani ya. Wani sing ngaji loro iku mbok bayari lah, gak gelem bayari ra gelem. Ngono. Imam Syafi'i saking alime ana sing murid sing bantah. Laukanal maniyu fi nafsihi thairon. Kula hafal takbir niku karena memang saya hafalkan. Itu ada di kitab Om. Laukanal maniyu fi nafsihi thairon, lakana fi makhrajihi ma yunajjisu. Muridnya yo pinter ana sing bantah. Kalau betul mani itu menurut Allah adalah suci, lakana fi makhrajihi ma yunajjisu. Tapi proses keluarnya kan ada sesuatu yang menajiskan mani itu, yaitu harus lewat makhrajul baul. Liwat dalane apa? Ya suwi lho, Bos. Misale zakar pirang senti? Umumnya pirang senti, Bos? Kayak biasa ngukuri, Bro. Lho gak iki wis inna muhala stasi minal haq, barang hak ora usah. Pira-pira umum. Kowe berarti liwate ya suwi to. Wis barang cair liwat. Lho lah ya misale ana apem kena Uya Mustafa sret sekian 00, sekian detik wae langsung mutanat. Iku liwate suwi lho. Mani liwat makhrajul baul pirang detik. Iku pirang detik lho kan gak ngukur lho. Dia itu gayanya sok khusyuk. Biro sih, kan agak mentolong. Biro sih, gerak senti. Lah iku kan uyah ku cair, lewat dalane uyah apa mani iku kan cair. Lewat dalan kira-kira. Dalan uyah ono sisa-sisa uyah. Sebab suci ini kan pucuke tok. Kira-kira najis to? Najis. Tapi ulama ijma nak mani iku suci. Lah iya terus dibantah muridé, laukana al-maniyyu tahiran lakana fi makhrajihi atau fi majruhu ma yunajjis. Kalau betul mani itu suci, tapi proses keluarnya atau mengiwati barang. Wah, Imam Syafi'i ngamuk, bantah muridnya ngamuk. Ya tapi ya seneng, roh muridnya alim ya seneng, tapi ya ngamuk. Ulama model di sini ngamuk terus, seneng gitu terus. Tapi ngamuk sih menang kalah ngamuk. Tapi ya seneng roh muridnya pinter timbang ra iso bantah ngene iki. Perkara tok. Mau samina watokna perkara paham. Imam Syafi'i terus duka masyhur. Ya justru iku nunjukna kudrahe pangeran. Allah iku kudroh ngelola barang suci sangka barang najis. Terus Imam Syafi'i maca ayat itu. Wa innalakum fil an'ami la'ibrah nusqikum mimma fi butunihi min baini farthi wa jamil labanan khalisan sa'iqal lisyaribi. Saiki ana susune sapi, ana susune unta. Iku ya dikelola pangeran kok kotoran ambek kok darah. Wong nganti dadi susu ya lewat proses. Ana sing ambek didadekno pangeran susu ya lewat proses najis, ana sing tetep najis rupane uyah. Ya keben pancen pangeran kuwasa ora usah kecangkeman. Murid nggih ngono. Artinya kan nyata, coba sapi ku ngelola apa coba? Ana sing tetep uyah, tetep tarik, tapi ana sing dadi susu. Ora susune sapi kok hukumi najis karena pernah bersentuhan dengan barang-barang najis. Kowe kok ora muni ngono? Ya kok apa kuwasa? Lah iku sing dadi madzhab ahli sunnah apa? Wal jamaah. Mulane ora usah nganggep Indonesia kutha negara kafir ora usah ngono. Kunane kuno barang apik iku liwat gesekan barang sing rapati bener. Senine urip ya sing ngene iku. Mimbeni farsiu wadah. Kowe kancanan wong fasik malah dadekno atimu apik. Mergo syukur kok kowe rapati fasik. Kowe kancanan wong alim kadang mari hasud. Wong kok enake ngono dicucuki dihormati ya ora mesti donya iku kabeh ora. Kadang kowe kancanan wong fasik syukur mergo kowe luwih saleh dibanding. Bareng kowe kancanan wali dicucuki wong akeh untuk salam templek kowe malah hasud. Donya ora mesti kabeh. Mereka butuh pengelolaan pikiran, mulai seperti yang qalibal qulub sabit qalbi ala dini.
Kalau di konco sing sok suci, nak rawang ayu ku merem-merem, rawang elek gak. Tanya be aku kowe malah dosa ku kiai latihan yo ngene ku. Maksudnya piye, Gus? Lah mangsamu delok wong elek terus ra dosa, mergo jare nak elek uga nafsu. Nak ayu nafsu dadi dekne merem nak rawang ayu tok nak rawang elek ora tanya. Saiki wong elek iki cara roh kalimatem. Mbak aku delok kowe ra apa-apa, kowe ra nafsu iku gelo ta ora kira. Gelo lah gelakno wong dosa ta ora. Dosa dadi kowe ra delok wong ayu dosane syahwat, nak delok wong elek dosane ngenyek. Dadi padha wae wis bakat dosa, paham ya? Kulo ki nate di kanca kiai ini kisah nyata. Di kanca kiai ora gelem kancanan Gus, ora gelem kancanan kiai gede. Ini tanglet kulo, Gus jenengan biasa kancanan Gus-gus gede. Kulo kan ya akrab ya Gus-gus gede. Meskipun mbek rakyat-rakyat ini ya tambah akrab. Padha akrabnya lah kula niku. Tak anggap kabeh kawulane pangeran. Lah kowe takok apa yo ngandani ta? Nak takok ora tak jawab. Wong kowe tuwa aku cangkeman. Nah yo ngandani tak kandani. Ndek nang kersuan aku yo mek cah dalem ya. Cah dalem wis wireng dudu wis pokoke. Tukang gawano tase kadang yo nak sowan itu tukang gawano gawanane nak sowan aku. Dia ini Gus, pokoke mek wong cilik terus ben ati kula halus. Halus sapa ke kancanan wong cilik mergo kena mbok kongkoni, nak kancanan Gus gede kan rawani ngongkon. Jangan-jangan kowe oportunis. Astagfirullah wis kliwat tau. Jadi kita ini tetap dedoso. Misalnya aku kancanan Mustafa terus jangan-jangan karena saya punya motivasi Mustafa kena tak kongkon. Nak aku kancanan Gus Zofur, Gus Kamil ora kena tak kongkon. Nak ngono perhitungane kan aku Fir'aun baru. Misalnya aku mau kancanan Pak Hudi kan tuh era kena dikongkon. Akhirnya milih kancanan Mustafa wae kena dikongkon. Wong ora usah ngono, kancanan sak ndure ya wani, kancanan sak ngisor ya wani. Karena tadi jebule kancanan wong cilik terus niate memperbudak. Iku ya dosa. Memperbudak ya dosa, hasud ya dosa. Mulane ngelola ati ku ora gampang. Mulane kula sanad takdir, Pak. Aku ora tau nyeleksi wong. Buan kok. Nek dikirimno pangeran kenal kenal ora ya wis terserah pengen. Makom kula wis ngoten pun muradan wala takut. Jadi ki penting jenenge ngaji mergo donya iku ora mesti. Kadang ke kancanan yang saya menteri ku wong top utawa pejabat, dadekno kowe hasud. Kancanan wong sing lumpuh dadekno kowe kepengin ngamal. Dadi ke kancanan wong lumpuh malah kepengin ngamal, kancanan menteri kowe toma. Apa endi? Apa kancanan wong lumpuh? Mergo kowe duwe inspirasi ngamal, sementara ke kancanan bupati malah kepingine toma entuk. Saiki mental toma sampai mental ngamal apa iki? Ngamal. Tapi nek kancanan wong lumpuh terus mau kancanan bupati sesuai hasud. Hasud itu yo lek sampe takdir wae. Aja buka bersama ya melo. Kan mangan barang mulai. Tapi ora usah toma. Ngomar mulai kok ngene tok. Ya iku yo toma. Nek kesimpulan, lho buka bersama tok. Ganti takok-takokan iki liyane. Lah kok ngene tok. Lah bener. Kelakuan kok dong ngono. Akeh sing kelakuane ngono ngene. Akeh to. Kok ada sing muni kowe lho. Saya juga di sepura pangeran. Tapi sing jelas kula setuju Imam Syafi'i pangeran ora usah mbok warai. Karena tadi ngelola hati ku gak. Lho masyhur kowe kancanan nang fase kadang tersentuh bina masyarakat sing fase. Kancanan nang saleh malah kowe kepengin hasud dreng. Masyhur kula gak ada cerita banyak lah tentang itu. Suatu saat ya Hamid Pasuruan itu kan terkenal wali lah. Tentu yang tamu banyak, sing ngaturi ya banyak. Suatu saat ada kiai yang hasud. Kok enak dia terkenal wali, nyalami tempel akeh terus yang memberi banyak. Sanad saya mutasil karena saya diceritani bapak saya dan bapak saya itu dekat sekali dengan Muhammad. Karena memang beliau masih misanan sama bapak saya, misanan sama bapak saya. Mungkin saya aja menangi tapi saya ada paham, menangi tapi saya ada paham. Jadi sama bapak saya itu akrab sekali. Terus orang kiai yang hasud tadi datang ke beliau, mungkin karena beliau mukasyafah tahu kiai ini hasud. Enak ya iya, jadi wali gue enak, duit akeh. Jadi Muhammad cuma ada 3 son. Duit akeh mobilnya Mercy. Muhammad pas itu mobilnya ya Mercy. Toman itu. Jadi ini dibuli ngono wis wong hasud, dene wis tenang ae. Terus kon gawa banyu sak gelas penuh. Monggo mlampah-mlampah bae kula, tapi syaratnya gelas niki jenengan beto ora oleh kocak. Jadi numpak Mercy nggo gelas bentuk ora oleh kocak. Dadi hati-hati banget dijak mubung alun-alun. Bareng bar apa? Penak numpak Mercy kok. Mboten penak mergi jego.
Terjadi Pak Hamid, podo, aku pang parak pangeran, itu jogo parakku pangeran, orang jogo duwe, masamu penak tapi. Artinya orang yang sudah dekat Allah itu kan masyhul billah, sibuk dengan kayak aku ini kan jari wong akeh kan di pengaruh akeh, jari ini. Tapi aku salah kroso. Sibuk mutolaah, sibuk muasalah mbek pangeran, sibuk kangen Rasulullah. Aku mosok tau eling kowe blas yakin. Ya mau dongakno umum muga-muga sing tau ngaji kula sepuro dosane. Wis ngono tok. Tapi kon eling ra eling Mustofa ya ora mungkin. Kabeh wali wong para pangeran ilinge ya Allah. Cuma bareng ning Allah elinge ternyata gawe Mustofa terus eling neh. Tapi elinge Allah sih. Terus nyifati Allah gawe makhluk iya lah gawe Mustofa bareng terus eling neh. Paham Mas? Nah ini penting saya utarakan, jadi saya ulang lagi ya. Bener Imam Syafi'i, jadi hukumnya pangeran itu raiso digeneralkan secara masif. So wong saiki kabeh dianalogi, kabeh dikias. Ada hukum yang nggak bisa masuk kias karena itu kersane pangeran. Masyhur Ja'far Shadiq itu putrane Muhammad Bakir. Masih cucunya Kanjeng Nabi beberapa. Ja'far Shadiq bin Muhammad Bakir bin Ali Zainal Abidin bin Husain. Fatimah terus Kanjeng Nabi. Berarti cucu ke-6. Masyhur jenis ini Sayyid sinten Ja'far Shadiq. Sayyid Ja'far Shadiq itu kan agak-agak agak-agak rival dengan Abu Hanifah. Tapi rival ilmu bukan rival pilpres, rival ilmu. Bukan rival beda jago bukan. Jadi debatnya bukan tentang itu. Singkat cerita, Abu Hanifah kan terkenal ahli kias, kenapa? Tukang kias. Jadi hukum-hukum agama itu dikembalikan ke kias. Terus diparani oleh Sayyid Ja'far Shadiq. Itu awal akhirnya Abu Hanifah ngakui kalau Sayyid Ja'far Shadiq itu gurunya. Makanya Abu Hanifah selain ngaji sama Imam Muhammad, akhirnya beliau menulis termasuk guru saya itu Sayyid Ja'far Shadiq. Diparani oleh Sayyid Ja'far Shadiq ditanya, kamu masih punya tradisi kias? Itu di depan umum di masjid. Masih kata saya. Jika tidak ada Quran, tidak ada hadis, kemudian tidak ada ahwali sahabat, saya nias. Nias itu menanalogikan hukum. Tapi kamu melakukan itu kalau darurat kan? Terus Abu Hanifah jawab, 5 ada kenapa? Diceritakan. I'lam anna awalaman kosa iblis. Pertama yang dengan logika kias adalah iblis. Iblis itu cara berpikir adalah tanah dengan api itu unggul api. Karena tanah bisa dibakar api. Pokoknya dia cara berpikir itu dengan logika. Sehingga dengan berpikir itu dia tersesat. Maka hentikan kias Anda. Tapi kata Abu Hanifah, saya harus mengkiaskan. Terus hati misalnya. Coba berikan contoh yang kira-kira saya nanti tunduk tidak selalu mengkiaskan. Terus saya Ja'far Shadiq karena beliau seorang faqih, beliau juga orang alim fikih. Ataro anadzab zina wal qatli ayyuhuma akbar. Lalu zina sama membunuh orang mukmin dosanya besar mana? Dosa zina dengan membunuh orang mukmin dosanya besar mana? Semua ulama pasti jawab al qatlu a'dhamu minas zina. Dosa membunuh orang mukmin tentu lebih besar ketimbang dosa apa? Zina. 5 takunu syahadah fi zina arba'atan wa fil qatli isna. Tapi kenapa kalau saksi zina harus 4 sementara saksi pembunuhan cukup 2? Harusnya kalau zina sama qatlul mukmin itu tinggi qatlul mukmin, saksi qatlul mukmin harus lebih banyak. Abu Hanifah mulai ngeber, ya juga. Saya ulang lagi ya, dosanya zina sama membunuh orang mukmin tinggi mana? Jadi kamane ana wong zina mek mateni Mustofa, dosane kan mateni gede mateni Mustofa. Mane dora mateni gede tenan dosane. Pemane mateni Imam Mustofa, oh tambah gede. Pemane sing jenggoter sing khusuk tambah gede. Pokoknya sesuai wae. Makome ya makome. Tapi kenapa saksi zina harus 4 sementara saksi pembunuhan cukup 2? Andai kan nuruti kias kan saksi pembunuhan harusnya lebih banyak. Abu Hanifah mulai ngebar terus. Hanifah insaf itu sudah saya katakan tadi sebenarnya saya mengkiaskan itu kalau darurat. Terus kata Ja'far Shadiq nggak apa-apa kalau begitu. Nggak apa-apa kalau terpaksa kias ya kias, tapi selagi tidak jangan.
Nah, ini juga yang jadi ilmunya Imam Syafi'i. Sehingga meskipun kita punya kias masif, ya kias masif kalau barang suci kena najis pasti menjadi najis atau mutanajis. Tapi tentu saja kita tidak memasukkan mani dalam kaidah itu. Paham ya? Ya, kita tidak memasukkan mani dalam kaidah itu. Tidak memasukkan telur ayam dalam kaidah itu. Ya sakit tuh misalnya Pak Hudi Pak Mustafa dagangan telur ayam, Allahu Akbar buji. Pak mangan izin mergo bar nyekel apa? Ndok ku lewat dubur. Paham? Lu repot kabeh no. Nah tapi ternyata mulai terus masuk lagi itu siapa yang dimungkin contohnya itu Bakorud Diasa. Dulu itu kalau giling apa itu beras, apa itu sedungnya beras itu gabah ya. Dulu itu kan nggak ada selek, tapi mulai dulu itu ada baling-baling. Sehingga kalau orang giling apa gabah itu kan ono sapi. Sing kaya sekarang kuno-kuno giling tebu, giling gabah nggak berapa? Sapi utawi apa lah konto dimuter, no? Muter. Terus itu jadi menggiling. Lah di sewu kan sak dawa-dawane kan paling 2 meter. Lah uyohe sapi yo nguyo yo ngising ambek umbirang-umbirang jam kan yo nguyo ngising. Ya cipratane yo tok gabah tok beras mah. Iku nek gone muen diceritakno. Lah singkat cerita ono kiai kok Mustofa ni sok khusyuk ngene iki terus takok. Niki lho aja iki kok disuci. Imam Burkini iku ulama tok ngamuk dene. Ah takon nek rata aku murid. Takon nek rata aku. Niku mboten takon. Ora ulama-ulama sing bergiling lagi ya tenang ae bar mulai dipangkul ya santai bar iku wae salat ya. Salat wae masak ya ora dicuci ya biasa wae. Ya ora darani suci, ya ora darani. Karena ini sudah jadi amalun nas, apa jadi amalun. Ya sudah mulai dulu orang seperti itu. Pernah Sayyidah Maimunah itu tanya sama Rasulullah, ya Rasulullah saya ini perempuan sing udayilu, utilu daili, sang pakaian saya itu nyerempet tanah. Karena perempuan itu kan disunatkan apa yang pakaian yang bawah jenis apa? Meksi ya. Ya kira-kira kalau di Indonesia meksinya itu kan mepet apa? Tanah. Nah sing lanang kan disunatno cingkrang. Tapi di Indonesia contohnya cingkrang sudah dialiran. Jadi kiai-kiai itu rapati wani nyontokno apa? Singkat padahal kan misalnya lewat beduan gini kan mesti ono bekasnya teletong, bekasnya najis, ono misalnya kayak pecahan-pecahan nak diri kadang kan ya nyiprat-nyiprat yang putih. Singkat cerita Maimunah tanya, ya Rasulullah, saya jalan ke masjid melalui jalan-jalan itu dan di sana pasti banyak najis. Lalu gail saya ini, gailun itu apa? Serampatan paling apa? Ngisor itu jenis apa? Zailun bahasa Arab ya, pencaman latihan bahasa Arab. Jadi apa? Zailun. Jawab kajian Nabi enteng. Yutahhiruhu ma ba'da. Ya sanggep ae kok suci. Jadi yang berbar kena najis kok liwat neh ya suci. Kok kena najis neh liwat neh suci. Wa alaihi amalun nas. Begitulah amalun. Akhirnya sudah enggak ada debat tadi. Andai kan kaidah Anda tadi benar, setiap sesuatu yang suci kena najis pasti kena najis. Wong ning masjid kan wajib salin sarung kabeh. Mulane akeh wong was-wasan perkara ini. Lah jajal ae masjid iki sing ora ping liwati najis ben roh raine. Wis cingkrang lah wis ngaso cingkrang lah. Mergo wong cingkrang-cingkrang nak mlaku ya banter-banter kan berdua. Lah nak banter terus tipake slandatane iku liwati apa? Najis. Kira-kira munggah iku tok sarung tok apa nganti tok klambi ngisor. Kira-kira. Kira perlu nganti tok klambi apa? Contoh gampang nak udan itu. Udan kayak melaku cepat itu kira-kira yang bekas rusoe tok klambi apa tok sarung tok. Tok klambi. Lah kira-kira ratan itu suci murni apa ana mutanajis ya jawab. Andai kan kaidah itu jalan, tentu orang juga harus salin ketika sudah sampai. Tapi tidak ada ulama yang salin. Ya biasa wae. Jadi dablek itu bener senajan to ora kok ilmu. Nah ini alhamdulillah dablek ana bener. Pas ya, dablek pas ya, tidak dablek tapi pas. Justru ulama mengkritik kalau ada orang sok was-was sidi-sidi apa? Najis terus salin. Lah karena apa? Dalilnya ya amalun nas apa? Amalun nas. Mulai dulu sahabat ya seperti itu. Dan ketika Sayyidah Maimunah itu Nabi dawuh yutahhiruhu ma ba'da, apa? Yutahhiruhu ma ba'da. Nah setelah dianalisis, meskipun akhirnya ulama tahu alasannya karena tadi
Mutahhir itu ada dua. Hanya kalau jarak tak latih ngaji fikih, sama akan jarang menemukan ulama yang kerso ngendikan fikih. Saya itu ulama kabeh melok tasawuf ambek thariqah. Pokoknya sing ngaji swarga. Pokoknya senengane ngono-ngono iku. Iku jenenge ulama tarhib sing nyeneng-nyeneng tok. Kula melok partai sing tarhib sing seru-seru tok. Tapi mboten nak melok fikih kon, melok partai fikih. Karuan hadise mayuritillah bi khairan faqihu fiddin. Wong nak dikersana Allah apik mesti ngerti fikih. Jelas hadise mayuritillah bi khairan faqihu fiddin. Firman tenan. Ini contoh kias. Mutahhir, sesuatu yang mensucikan itu kan ada dua, satu air, dua turab, ya kan? Sehingga untuk najis yang berat harus ada kombinasi air dan turab, yaitu najasatul kalbi wal khinzir. Karena najisnya berat, maka ada dua kombinasi kekuatan mensucikan, yaitu air dan turab. Nah sekarang wong liwat neng lemah itu kan ada tathir secara otomatis karena ada kekuatan turab. Makanya Nabi dawuh yutahhiruhu ma ba'dalah, yutahhiruhu ma ba'dah. Dia akan tersucikan oleh akumulasi turab yang seperti itu. Lah Abu Hanifah karena tadi saya ulang lagi, Abu Hanifah itu percaya kias. Saking percaya kiasnya, dia menambahkan alat sesuci ketiga adalah nar, api. Mergo wong mukmin iku nak dosane akeh kan diobong ning neraka. Alasane apa ning hadis-hadis? Mansu jika. Jadi kena nak wudu ora entuk lemah, ora entuk turah. Iku disolder ya ora ngono. Ora ngono contone ora ngono. Iku ya haram doror dan bahaya iki. Ndak ceritanya Abu Hanifah itu berdebat itu bukan karena itu. Ojo maksudnya. Ngawur terus gede. Abu Hanifah itu berdebat ceritanya gini, kayak wong gidukan, ta wong narukan, wong diwela. Nak gawe boto itu kira-kira itu ngindari tanah sing ana tletong itu ora jawab wis. Enggak kan? Wong ngono ae jawab ae. Ayo sing jujur, bocah ngaji ora jujur. Sing tukang gawe boto, terus ngerti ana tletong pirang-pirang ning kono tetep digawe apa diresiki? Mesti sakit ya. Pengacara oke. Ya rapat itu dipengen. Tapi dia ngaji ya rada wedi. Tapi ya rada ngono. Nah, itu dulu ada orang-orang Syafi'i yang terlalu fanatik sehingga sampai itu gini Pak, kalau bangun masjid itu sampai kalau Jumu'in itu kan bangun masjid kalau pakai apa? Batu bata. Itu kan enggak boleh karena di antara materinya itu pakai apa? Najis. Itu tekong dan sebagainya. Itu orang-orang Syafi'iyah sendiri dalam bab ini dong ikuti rodok-rodok mazhab Abu Hanifah. Karena batu bata itu mengalami proses taskhin apa? Taskhin dibakar dengan api. Sehingga otomatis suci karena mengalami proses takdir yaitu apa? Dibakar. Karena cara Abu Hanifah termasuk alat pensucian adalah api. Berarti sudah tadi kan ma, turab, api. Tapi ojo wudu lho ya. Maksudnya gue contoh batu bata, gue contoh apa? Wudu. Ngono ana wong kangelan tayamum, kangelan banyu terus. Wudune kok. Ojo orang ngono maksudnya. Ini pentingnya mazhab. Sehingga akhirnya kita pakai keramik, pakai bata, pakai apa? Misalnya besi-besi itu kan dulu produknya emas, itu kan mesti lewat apa? Penyepuan apa? Api, pembakaran api. Itu cara Abu Hanifah otomatis jadi apa? Suci. Ini pentingnya mazhabul arba. Sehingga orang-orang Syafi'iyah sendiri kalau pakai batu bata ya tenang Pak. Lah kowe wis tenang tanpa roh ngaji iki ya karo gak hebat tuh. Wong kok bener sedurunge roh ilmune iku nara ditakdir wong saleh ra iso ya. Lah wong roh ilmune kok wis sarahku Kak sampean aku boto tenang tuh. Tenang. Wis roh ngaji iki. Wis berarti jubiltum alal khair. Berarti kamu sudah diwatakan selalu apa? Baik, selalu benar. Luar biasa. Luar biasa bejane maksudnya. Mun kula terusno. Ya muga-muga dadi abdul wae, aja abdul hawa, aja abdul iblis, abdul lisan apa meneh abdul ghadab. Sampai mlebu ayat apa araita manit takhudha
ilahahu hawa. Sampai kita dadekno hawa nafsu kita sebagai Tuhan. Mana sebagai Tuhan kita bukan kita Tuhan kan enggak, kita ikuti, napa? Kita napa? Ikuti. Wal maqala al-khamisa wal isyrun iku analian karamahu wajah. Ya. La yazalu dinu wa dunya qaimaini ma damat arba'atu asyhur. La yazalu raging sing bisir apa dinu agama wa dunya lan dunya qaimaini berdiri karo. Maksudnya normal karo ini kira ini terus menang karo. Ma damat selagi neje ana apa arba'atu asyhur apa pira-pira perkara. Fama mengotimak masdariyah dzurfiyatun kan jadi dzarab. Damat tamun tam di makna bagian. Tetamu rasa khabar. Siji madamal afniya ala yabkhuluna bima khuwilu. Selagine jek ana sapa alamnya pira-pira sugih la yabkhuluna ora medhit sapa afniya bima khuwilu. Lan barang kang den paringi sapa afniya. Donya iki jek apik selagine sugih ora medhit. Ela yamnauna tegese ora nolak sapa afniya min ita'i saidi sange kei wong sing njaluk mimma atau muwa sange barang sing dene dikai pangeran. Wala yamnauna lan ora moh sapa afniya al wajibah ing barang wajib alih ing atase afniya. Iki belum zakat. Wa madamalan selagine jek ana sapa ulama iku yak maluna amil. Selagine ulama yang nglakoni sing dikerteni minal amri wa nahi. Ulamae jek waras. Dadi sing sugih ora medhit, ulamae jek waras. Jek nglakoni ilmune jek waras. Terus wa madamalan selagine jek sapa juala pira-pira sing bodho la istakbiruna ora sombong sapa juala amalam yak lamu sangi barang sing ora roh. Gelem ngaji. Dadi wis bener iki. Sing ngaji kene sing sugih ora medhit, sing ulama gelem mulang, sing bodho gelem ngaji. Mbok nak modus tok ya ora roh. Kalah ora partai politik kok, tapi tebar pesona nebari sapa. Kalau iki bener lumayan. Layu riduna tegese ora mengo sapa al juala walam taniun lan ora nolak sapa juala minta alumima. Sange belajar perkara lan ya alamu kang ora ngerti sapa wong akeh. Terus siji wae sing sugih ra medhit, ulamae gelem mulang, sing bodho gelem ngaji wis telu ana kabeh wis lengkap. Wa madama lagi sing perkara sing keempat iki kabeh. Wa madama lan selagine ana sapa al fuqara iku layak diuna ora adol sapa fuqara akhirate fuqara di dunia. Wong kusuke ngono kok milih presiden, milih bupati endi sing nyangoni ya Allah, ya Allah. Pegaweane merbot masjid, mulang ikra qiraati. Lho bareng urusan milih kok endi sing ngekek? Ngekek ini jenenge ora fuqara sing layak diuna akhiratahum di dunia. Akeh sing lakone ngono. Ya berarti nomor 4 sing gak lulus. Nomor 4 itu jelas akeh sing ora lulus. Usuke ngono bareng milih berdasar amroh. Kok do pinter do ngerti. Ngerti ku kemungkinan loro, penelitian to nglakoni. Kemungkinan iku loro, nek ora nglakoni yo penelitian. Muga-muga penelitian. Tapi kata ora. Ya jadi wa madamal fuqara la yabiuna akhiratahum bidun ya selagi wong fikir-fikir itu fuqara itu kadang maknane wong fikir ora di dhuwit, kadang maknane wong tasawuf. Jadi tengah adat kitab niku kadang fuqara maknane tiyang napa? Tasawuf. Jadi bahasa tasawuf iku fuqara ning gone kitab-kitab tasawuf mergo sugihlah nek ape dadi wali iku dilatih fikir, napa? Nah kowe kan fikir asli, dadi wali cepet mergo ora usah latihan wis langsung. Wis napa? Asli ya? Pasti mulai mbahmu. Fikire wong Indonesia rata-rata kan mulai bae begitu. Zaman londo wis fikir, dadi anak fikir. Wong sing sugih akhire fikir. Lah dhisik bae sampai 1 hektar. Anake 5 wis dadi per 5 kan? Anake 5 di anak 5-an bagi selawe. Taqabbala wa minna minkum taqabbal. Wa madamalan selagi dicek soal fuqara biro-biro fikir wilayah diuna. Iku ora ngedol sapa fuqara akhiratahum ing akhirate fuqara di dunia sebab dunyane fuqara. Maksudnya mau diminta dunya akhirate dit. Lha masjid itu gon khusuk wae eling pangeran. Terus akhirnya pengurus masjid milih si A mau mergo untuk duit bangun masjid. Nah misalnya masjid apik terus wong lae eling pangeran ora eling halal haram terus gunane opo? Atok masjid rapati apik tapi wong sungkem ning pangeran, wong jek wedi dina hisab dina akhir. Nah, timbang masjid apik sing dilingira Allah tapi jasane sing bangun. Akhire ra eling Allah eling sing. Nah, ayo malah repot. Angger mlebu ra eling Allah belum tanda tangan oleh siapa menelingi iku Al-Fatihah. Ya ora usah ngono, masjid biasa wae. Ora usah mewah-mewah. Nek bangun ya bangun dhewe. Nek ana negara nyumbang ya ditampa. Tapi ora usah njaluk. Nek dikai ditampa. Wae adate ulama riyen ngoten nek dikai ditampa ora usah napa.
Tapi kowe kan gak ulama, jadi ora kena disalah. Akan mau cerita ada ulama. Jadi kowe ora bantah, kula kan gak ulama. Ya wis aku ya wis. Jadi kula nu kalah terus sampean. Bantah yo. Murid ada beling ini. Biasa Imam Muzani bantah Imam Syafi'i wonge ngalim, dadi enak bantah-bantahan niku enak, seru. Bantah-bantahanmu ora mutu. Ya mau ketika Imam Syafi'i ngendikan ono murid ana sing takok, "Lau kana al-maniyyu fi nafsihi tahiran, la kana fi majrahu ma yunajjisu." Seru dadi apa? Padha alime. Imam Syafi'i yo ora apa-apa, iku nunjukno kudrahe pangeran, mergo pangeran dawuh mbeni farsi wa dalil labanan kholisan saigol di syarifin itu enak debat orang kok musuh kue ini. Kalau belakang nggak dari panitia masjid terus api-api, di bang dol gue pilihan-pilihan ini di mana Vietnam. Lah nara ngono piye Gus zaman akhir nang ngono piye. Lah kira ini jadi tak kok dijawab balik lo bocah kok. Ada orang tak takok, ini malah mangkel aku aneh-aneh. Wis piye tapi dibantu yo serabakat ulama no. Ora bakat ulama piye yo di dunia akhirat ora dong panjenengan. Roe penampilan wae syukur. Nek cara ulama ro masjid kok ana wong sujud nangis iku sebat. Nek cara ngono niku yo ora menarane wapi, keramike wapi, pagere wapi, lampune sing kok apa sing kok coba kristal. Nek ulama ro ngono nangis termasuk alamat kiamat, nek masjid dibangun nek cara ulama. Tapi ulama ngomong ngono jur awani padahal itu hadis esok. Ya alamat kiamat apa ya? Enggak jawab kan? Ayo dirawani ngomong kan? Padahal do krungu gak hadis iki, sing ngaji iki krungu to. Jawab krungu to. Tapi bebo. Ora krungu sing kok ten bebo. Pemene sing ora. Tapi sebab zaman akhir kan. Pokoke kula berarti, mulane kula mboten nate pengurus tambah. Masjid yang wapi-wapi yang daerah Kulon pengurusnya udah ngaji Kulon. Tapi yang bab itu ranut dulu. Ya dia jujur, pokoknya kalau ibu, wong alim tak anut jenengan, kecuali fatwa bab itu. Tapi yang penting ini, ya aku ngerti tak berapa kalah, ngerapat aku lama. Isproye pernah ngadepi. Zaman Ibnu Taimiyah mun kangelan ngadepi. Zaman sekarang kitab sinten subhanallah. Hujjatullah alal alamin ini mun bingung ngadepi. Padahal kitab itu termasuk kitab Hindu. Sa'alimnya Sayyid sing aran sebut surat Sayyid Ali bin Muhammad mawon termasuk mengagumi kitab itu. Itu beliau ngendikan ngene. Wong bangun masjid ku apik, senajan to dadi alamat kiamat. Pira-pira sing dibangun masjid. Tapi ya sampai ngono tok, tetep alamat kiamat. Ya ulama dhisik ngendikan ya tetep alamat kiamat, tapi ya tetep apik. Kowe rido nak masjid apik gereja. Kowe rido nak apik masjid apik gor. Misalnya masjid sampai lapangan tenis, terus lapangan tenis kowe rido. Ya ora rido. Tetap kita senang masjid tuwe. Tapi ya ben tetap alamat kiamat. Ya wis kompromi. Tadi ulama iki, wale dhisik wis nyerah. Iku ulama zaman dhisik, sedurunge Sayyid Ali wis do nyerah. Pemene era pulo tambah nyerah. Lan kula nu ya ngomong ngono wae tapi ora kepen dimnes ngomong ngono. Tapi kadang ono santriku sing tersiksa, Gus. Kula tersiksa pun pengurus takmir masyarakat tuh ini ternyata kok iling ngaji di jenengan aneh-aneh rasa iling ngaji kuam. Neng babiku kayak kapopokan. Aku ya serana potong amrah. Terus aku jerok-jerok nangis pokoknya kita ngomong ngono ae. Wa madamalan selagi ini cek sopal fuqara pro-pro fakir wilayah diuna ora adil sapa fuqara akhirat tahun bidun ya madamus lagi ne ora ono sapa wong akeh fuqara iku layak tuku ora ninggal sapa fuqara adina ing agama di ahli dunia mau demi untuk dunia. Jadi cagake agama mek dunia papat. Wong sugih lomo, ulama mulang, wong bodoh belajar, wong sing melarat ora adol. Alhamdulillah wa mablaghur ridha zinatal arsy wa mablaghur ridha wa zinatal arsy alhamdulillah
Kadang orang santri itu yang tersiksa, terus lo tersiksa pun pengurus takmir, tapi kamu melakukan itu kalau darurat kan? Terus Abu Hanifah jawab 5 ada kenapa? Diceritakan. Ilam anna awalaman kosa iblis. Pertama yang dengan logika kias adalah iblis. Iblis itu cara berpikir adalah tanah dengan api itu unggul api, karena tanah bisa dibakar api. Pokoknya dia cara berpikir itu dengan logika, sehingga dengan berpikir itu dia tersesat.